Күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда республикаҕа племенной үлэ хаамыытын билиһиннэрэ кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кыылы-сүөлү иитиигэ племенной үлэҕэ уонна кооперация департаменын салайааччытын солбуйааччы Галина Николаевна Осипова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Республикабытыгар төһө элбэх племенной хаһаайыстыба бар? Бу тохсунньу бастакы күнүнэн ылан көрдөххө барыта 39 хаһаайыстыба анал дьарыктанар племенной үлэни тэрээһининэн. Ынах сүөһүгэ, сылгыга, табаҕа уонна сибиинньэҕэ. Ордук ханнык хаһаайыстыбалар чорботун ити? Чорботун отон ынах сүөһүгэ кооперативнай хаһаайыстыба Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тумул бар. Хаҥалас улууһугар сылгы собуота Бөртө. Сылгы иититигэр эмиэ кооператив Өймөкөөн улууһугар Тонор диэн уонна эмиэ тыа хаһаайыстыбатын кооперативэ бу Нам улууһуттан Борохой диэннэр чорботон бэлиэтиэхпитин сөп. Себото бу билигин уларыы бөҕө таххар племенной үлэнэн ханнык бу тэрилтэ дьарыктанарый? Племенной үлэнэн оттон бу 2017 сылга республикаҕа тэрээһин үлэтинэн дьарыктаныахтаах Россияттан көҥүл ылан үлэлии олорор бюджетнай тэрилтэлээхпит Саха агроплем диэн. Аха, ол кини 39 хаһаайыстыбаны таһынан өссө отуттан тахса кандидаттар диэн бааллар. Ол аата племенной буолуон баҕалаахтар Россия таһымыгар. Олору кытта тэрээһин үлэтинэн бүс бүтүннүү кини дьарыгырар. Онто ти уларыйыылар тустарынан Уларыйыыларга буоллаҕын оттон быйыл ааспыт сылга балаҕан ыйыгар указ таххыбыта биһи республика главатын укаһа ол чэрчитинэн биһиги Тэбит хаһаайыстыбатын министерствотыгар эбии маннык ноҕуруска үлэ бэриллэн турар, ол эбэтэр надзор диэн. Ити Россияҕа саҥа сүүрээн, Россияҕа ити улахан өттүттэн тэриллэ илик регионнарга бэриллэн олорор государственнай надзорунан бу регионнар бэйэлэрэ үүннээн-тэһиннээн дьарыктаналлар. Ол эбэтэр биһи инспекциялыыр бырааптаахпыт. Ол чэрчитинэн үлэ-хамнас саҥа саҕаланан бара турар. Ото бу саҥа саҕалааччыларга өттүгүттэн туох көмө баарый бу хаһаайыстыба тэриниэн баҕалаахтарына? Саҥа тэрийээччилэргэ оттон тэриллиилээх хаһаайыстыбалар буоллахтарына бу Россия ити сокуон быһыытынан племенной үлэ сокуонун быһыытынан ирдэбил өһөрдөөх улахан. Ол ирдэбилгэ эппиэттиир буоллахтарына биһи кинилэри үс-биэс сыл устата кандидат курдук көрөн, истэн, көмөлөһөн бараммыт Россияҕа дьэ бу племсовет диэн баар. Онно ыытаммыт бу племенной үлэ хаһаайыстыба буолар туруктаах тутуурга суохту диэн биһи киниттэн свидетельство, ол эбэтэр көҥүл ылабыт. Уонна үлэни тэрийэбит. Ото сүрүн ирдэбил туохха хатар именно? Сүрүн ирдэбил ото мана хаачыстыбаны көрдөрүүлэргэ. Ынах ыама бачча буолуохтаах, холобура сылгыта иитиитигэр төрүөҕү бачча хеттон бес бырыһын төрүөҕү ылыахтаах диэн итинник хас биирдии салааҕа туохтар бааллар, ирдэбиллэр бааллар. Уонна саамай улахан биир өттө атыыга барыахтаах диэн. Бу үрдүк көрдөрүүлээх хаачыстыбалаах сүөһүнү, сылгыны, сибиинньэни нэһилиэнньэҕэ уонна тыа хаһаайыстыбатын салаатын араас үлэһиттэригэр атыылааһыны тэрийиэхтээх. Онон оттон уопсай өрөспүүбүлүкэ көрдөрүүтүн хаачыстыбатын тупсарыахтаах. Үүт да ыама буоллун, күннээҕи привес да буоллун, уонна оттон эт-үүт үрдүүрүгэр. Ото билигин көрдөхпүнэ ордук туох сайдан эрэр быһыылаах, түргэнник ситэр хаһаайыстыба. Түргэнник ситэр хаһаайыстыбаларгыттан биһиэхэ хомойуох иһин республикаҕа племенной хаһаайыстыба суох. Ити сибинньэ халаатыгар биир эрэ бу куорат кытыытыгар кыра хаһаайыстыба Сибиир диэн баар. Үрдээччи үлэлии олорор. Уонна оттон бу инники кандидат быһыытынан биһиэхэ Хатастааҕы свинокомплекс сылдьар. Пока кэтэбилгэ сылдьар, ол гынан баран киин ирдэбилгэ пока бүгүҥҥү күҥҥэ эппиэттии илик. Онон бүгүн кандидат быһыытынан биллэр. Сөп отон Галина Николаевна бу сарда кэлэн биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт, үлэҕэр хамнаскар эмиэ ситиһиилэри баҕара хаалабыт.